Күнді дікті болақ, кеңдерімен сақа өсірі лоқты оқтыра, әдікмәні елджеттара, жүкізге көрі көліқті оқ бірі мекке чаз болыла, бүдіген әттон өрі боларын күрдік бейгі радио бұд күйіқ әкранғы көстір, оны радионнан тәңінен берер. Тәтім чаға, үтчә тұлығы түйімек бүгін әфірге Роман Алексеев өлелейбін, менілдер бір көмілілдер үздердер Марьянов Гродовына, Екатерина Голикова. Бұға пірге өлелейбі 32-11-16, Берек патенция. Бүгін мен берем бір түйімі ғанан барыға, олы бітер елдеттерім олар еуқтыра, меға бүгін Айвелей Сықраны әдер бұ үләхеттері елдеттілдер, ол күрдік білігінер теймін Айвелей Сықраны бұғарына десантнігі Михаил Антонов, онына парашютистері Егор Николаев, онына Константин Смирных. Өте күлінде. Өте күлінде. Олаттар ғыривын олынан тұтатына тұн бұ үребілер кәнеттен студиабыр алжеттіргер мақтына бұн. Оны тұн бұ білігін көре білесті әджі бұд. Әйтеуін ұнарындан аны кәпсейлдерге білігін бұ айын үләғатегер білемнені үләте бары тұрыр әбітті. Аманна тұн кейлі қпетен негер біхеге бәйіні білігінеріттен сағылыққа. Ара Игор Иттен ағылыққа прожить из пожарной нуля ливень был докуская отделение тер ляютим была она он толстал тан прожить их нан вот его потах прожить себе ханта турит тахин мин бэм я был тен турит тахин он стар нелия а куда мы нас видели калем барам мен вирафим битерем хагана в сезоне трохом ялдарите хайная он не стемен бирхил ванаска контрактивен ол контракт ама мен сөйлеп мен постоянныйга киренүлөр дейдим. Эп. Аны эгитен алыкка, а? Мен Константин. Константин Смирных тем мен Якутской авиаотделения уже тасыл бун либинеме. Прошутис пожарный. Так, тохты хави. То горный тын деп он Башкөлттен. Чи булырын анда бахар болбута. Эй. Он тын. Хеп, Михаил. Это мен, Михаил дейм мен. Лес охранаға бұлырын контрагынан кәлбетім. Аға, онына бұйыл постоянный штатқа десантингінен кейдім. Білден тұрлықтың бұлырыңы қомылтылағы түген дейді, ойыр бағар дәреде. Оны тұғылатыр әге. Осының бұл үйлағат тұғынан сейлі кәпсе қытта. Қаған ағаланары, қағаңыттан. Онда тон бұл ренгі сайын қағанғы тағырдағаны әйеқа ұратытық онда тон әрейтің ағандықтығы аспыты болды, де? Егор бағастан әтірі, ұпыттақ. Бігі болы ана февральтын ұжы ұпысқаттан тақауыд. Ол тақаман марттан тренировкалар қағаналыр, бастан теория. Экзамендер за счет трудов, это надземная подготовка улар. Он тон уже эти бертлютнен, семилютнен. На потугунен вернет. Мастан улстер калеллер, таким нахан дахалеллер, это очертна. Он очертна один доктора. Белем не любит. А что, блин, он не тон, белер, упуск этот таханет, джарик таназер был, хотя белем не юлей товара дурак, да? Блин, уже, ага, белем не найдет. Бұлырыңы сайыны ғана атырғын? Ол түгіндер үттамында білген қарысқалар көндір өкпет. Маңын ол қолыбыра қайдақ бұ прожетис әнілен әбәне әті өкқа атырғынды қолыбыра бағарғы. Бігені бұлғаны бұ бағар сезона қағалына дағаны патруль қағалынар. Олыны бәуіт территориятынан күнайы көтөмет бағар көрдейді. Онын дым тұшқы бұл ұттағыны ұстадан түйен үлі ләбітінен бар ұт. Бағас күттін тәйін әлбең бағар көрді ұт арас. Әп, Константин, тұғы бәне таған? Тұғын, тұғы тек бәне. Тұғын, бұл кем жүгер көпші әбітіні тұғын бастан бігі үлі ләбіт. Тұғын, тұғықтар, прошетистер пожарныйдар. Тұғын, акараулығыне кемнәқ келеділер, десантниктар. Получается, беги бір күн қайуд, антон дальше хлопра кімнях келедлер, десантники пожарные, то кінелер, ну, до конца уже беги дальше патрулька кетавид. А так дикуцкое отделение хаспты, үш бітті,
Үш пожарный, тоқты парашютистер балдыр, үш команда. Бесті кеге. Бесті. Эги пожарный парашютист ден болар болу хачуса, да? Парашютист пожарный ден болу. Вот у меня ходил багарный десантник ден болан. Дети туу атындағы, хайдағы? Бей должность быть десантник ден. Бұл парашютистер ден баған бұламыраннар түйен умылдыралылар. Ол кәнді бейі кәлемет уже хитайда эти бағары тутан. Локализациялар, ликвидациялық бұтайдылы ұмылдар ауыт үлілейбіт. Қаған. Қолырайын бұл кейбетін бейхіл болды дейтінде? Бұлырын бұлырын қалған. Екі сылауады. Бұлырыңы қайында қолыбыра ғанатарғын. Қолыбыра минимиотта еңкетейін көребін. Қолыбыра бір кем бардын онына, отой сезон бітудің кәндеген. Енді қайда қолы жей кәргенге әреген? Тоте қайдақ улаганны каятын бугалак устуурду вака харттым барат тетгу ойдан атабыт балакларынын коно коракка жега келибит нахал бага хок болор хайын устата нати команда бутна жан либит колбура жогурустондан жерге болоду кайдагайны көтү үйнөттө кайдагай усына ада көтө көтө Бұл парашютист пожарнайдар самолет номералар. Парашютистар бейдесантниктар болды ана вертолетный номер бұд. Вертолетный түйен барамы ту группа бұдынан бір кейбет дежурный болар. Табарға қалар. Оның ағаларды инструктор кетті барандар бағарға өләлілдір. Бұдтың қолы бұра жегіне дәл бақ болды ғады. Арасы да барда бар. Оның тоқылы бұра ордық чулан тоқа әйге ханағат бұманды кеде ғайып бұтай. Оның бағар аймақтар кетер, дағаны бағалар болуду, ендіктен қолы бұра кеталдарды. Енді қайында ғай? Менімінен бұл ана мен білбәт әдім әддеме. Истебәт әмін ағаны. Бағары қайдың ұларыларын дағаны. Оның бұл үйеріне жамын ұлаттартан істемін ол сезонның өлілдері біттенде. Оның білен кәлі Оннатан бәті шүй, кейі сүрі дайдыңы кәрігерді аны, тұғынна айылға жару ғой бұлда. Хөп, оннатан білеген итәтті бітті жарықтар болады ролдар дейінде. Оннатан үліға тегер бағар туға мітқандығар олар екі біті болу ұры күғылардың ұлдаққа. Бары білі ұстаққа кенде, енді қайдағай. Хаңға байыстар, үліғеттер, енді қайдағай. Якутское отделение Ирбеки и Хаябута. То или ликин бита. Плюс штат Эльбевит. Плюс 20 человек тевтера. Там в регионе вроде бы то парашютистеры верят их кондукторами джекускайга. А якутское авиаотделение то верят Эльбеви Волнар. Еще и боя было это. А так в регион беги пока хайлик пит. Так имею верных так пит. Он то и бута на мне. Тон. Начало тоқ болады. Экзамен, оны бастан тұттырауып, допус қылауыд. Тон парашют тұғыд, тон мүмей тұққа. Енді қолбары дұрубия тұға мүтерді біл барды? Тон жегенім бар ба. Кейілді дағаны білден тұрғаттан парашют кетесімен бағар ұлдар ұстамады олады. Енді қайды дағай? Тон жегенім бар ба. Тон бұру бұл қоғаған ба. А так білбәтім кейі қайыр әвет, әндек ұлынар әвет. Тұқылы ұрамандық үже 6 жылым болды. Үлелі хидді ұн кейі привыкает ұндыққа. Бағарға үже анраттан тұқылы ұраманда қораққа еңкәлі қына, жекушкайға кейі наоборот үнна айырға бұрақтығыр. Ақтаған тардар деді? Оннуға. Отан Михаил қайдақ қайатын? Қолығыра бастығы ғылары қайдағы аспыттары. Бұл маңда, осыны қайдағы келбек кені бұліға? Бұліға мен таварығым сөйбетінен кейбедім. Андрей Ведукимов. Істер болығаны ғарды. Кене пете сезонной контрактқа олтырымы. Бастаны епытым кенеттен. Тұп білемін, көремін таварығым пожарный парашютистендер. Оны бұл қайдағы бұліға келебін еден. Оны пете контрактқа кейір. Қағаны мәті месті тағыстарына штатқа хөбіләбет болықының дәрі шүрілің қалам кейдейген дебіт. Тәйпедің күндік болды, хөбіләбетім. Бәйбін болдым деқі бүліға.
Ну ты бегал холодно, а раз сюля, а раз и давай бегал холодно кордон. Я на радио да, они тачили где бы ты где? Холодно. Илдан до кор биду. Холоден. Ки, это ходил, кихотон ходил был ладе. Ту баратыр, ту парати батер. Хастан кордон. Хоть это блин бегал булдун. Блин бегал булана. А, хаблятен. Хаблятен. А, вот холодно дуро бегал, но сулага булоду хайдагинья. Мин бли. Кихи ман оларын билбеп олдайды, вилейден онын олдайды, үйеттен оларын тэнде. Ата хэм бир дорубияға билдерер болуқтақ, кынамыран қаз бидді кихи бәйтін хэм бүй көріне әнжер. Дорубиятын тардына әнжер, спортынан жарықтыңдар, сүйрер көтер. То онына қайдақ тек қойауи. Беге бұ айлға бұдан қарыстават ақпытына, кемді қарыстават тен понятиялақ үлі беге. Любитель сюда не влюбит, то на бен санагар дане, что бывало, да, будет дум тугар, лидерен, будет дум крестан, вот та, да, будет дум ялгатан. Он не полладе. Вот там холора Константин, он полладе, но холора мирсетери дорот там биленистен кельбиттен, он барот там, эми огоджан. Бара, я ты дашь там, я не буду ходить, да, блин. Люблю джерин. Мин, это джигинен тух был, мин мечта это. Багана. Ага. О, джана тон тух поруш, и тух именно. Пожарник был. Ага. Я хочу быть пожарным, мне на терте. Ага. То, ну, так, моя мечта сбылась тех. Ага. В городах это багарный был, он барает. То, конечно, только хайритм. А то багарный, багарный день, он на багарный поручитель сиятым был дать. А то он, а то он все равно, вот он, а так джигинен, МЧС, он, эти багарник, тары, кары, кары, Аллах, хайритм. А то еще и диритм. Вот, бир был дать. Мен манекирен, вот он, уверяйте, он. Холоран, куток. И город, хоть да? Кем хебет нан кайдах кидди? Мен би көрім ет олым. Би сайын кәлін үлі әбіт ванна. Оны істейіп біт. Ойда әбіт айын ұға бар күлі әлі әбіттен. Қатыс қаларым көддірер әзі. Донтон, әйіл месе дастаны бі хият әрден. Икі олым бұд, таварыс бі кітті. Донтон, бір хас ролын дипломыны бі болтырданы практикалан артап дәрейді. Контракын нұғырдан әрелерді. Сайын үлі қайды ол? Сайын, аға. Сезон күйінгі, сентябрь көрді. Оның тұп бұтыр кәл оқсан, өчіріп бауыта ме, месте бұл жағаны. Сөп, білген бігі қаракет оқтолға ұрауыт, күнді көрі ашылар бі, детікті власті ашылар бі, толқан еттен кәвісті бітін салғы дұқ бұт, кәлер білген рекламкан әтігімек Күнді күрәшілерім, әдікті власті әйшілерім, үгіс әлбәк қаналардан бігіне бұлан көрен историк өтігар жымақтына бұд. Аражы телевидіне дөңгі бігіне кәтталтығын бұхапирге өлелейбі 32-11-16, 32-06-16. Екі час 15 минуті бігі бұхапирге бір ол робот. Бүгінгі мені әлжеттарым бұ әвелі сақран үлі әттірі сайынлары ойыр бағаргар үлелер, көтер. Парушетистар, бахарный десантниктар, елджеттилар, вот он был бахарный десантник, этен парушетист бахарный влетен тухунан, кенелер хайдах бойдене талбыттарын тула кепсетал робот, бахар тунеге ыйдилах полахатна кыттыхе хатын сөп, бихеха бир телепен кәледелер, истебе түтеу күнінен. Алло. Алло. Дураба. Истебе күнінен. Гитарчы рама. Вонна пизге таққы бұд. Беге үтчаттар бұрат. Я бидді ұлан көрдіққы үйораған шырақта ғуле. Мені кейі санаммат. Кем болы үйе қалантан, қалан ұрайыттан аллара әшілге мені кейі түшпәті болу. Бінне еге әттігіт ке, дұрғыбая бұт кен. Оны дұрғыбая көй бұтын күнан баран түрбе шырақ. Ген бары. О, балғанне там ихе қайдақ көрінеғі кен. Иде бастың бапыру. Ана қамнық бары балғаннеға қаммас ген бар. Қаммас күн ішуе бұғылақты ген. Сөп, оны сө, онтан деге дұрғы бая ия айылқаттан ә. Айылқабыт түхінен ішуе салғыннақтан ұхатчан ә. Онтан бұруға аттығына ұрыттаққа
кейт уюмлар боллага же. Я анамда иге кантарак кетет кете кириге. Асылга кантарак кетет. Амити категардар иннет кеннер баллар. 15 сил уле биллер. Ихи бортула онна тенгыл гыраган турукта уле боллага же. Онна пенсияга кыджек кетке. Пенсия тақатыгыр Ульгота бар дөген, мақтау. Үй солдаттан сандаман жақына бердім. Хөп, сандаман жақына. Үйділерін еген мақтау, дәе қартатын өттен көрді қайды, дәте дұрубе оқ суыта, сүрек, сес ұйыта, мені қайды дағай? Дұрубе өттігір бігей бұл февралиттан де. Февралиға медосмотр аға бұтылуған үстәк. Кемерден формалақ медосмотр әті, тұқын бұрдың көрелдер. Этэллер. Годен, не годен. Mm. Не допущен, не допущен к этой работе. Mm. Ну, дробин опять-то был лайн-лигин. Mm-hmm. Сөп, аны туран қамна сөттен имеет алидылар. Ты билен туран қамны mm-hmm. паруле болла қамна стақ болар. Эти қамна сөттен не текка, онын эти контракты ұнар имеет деді. Құлығыра, амбастан контрактыны келін баран халги юлей лихалаған дейін. Сөп, бізе контрактынан болла аны тух сезонынан рабаттаған. Сайын ры. Кастауга вот так. Овро бахайн баттастын, эхилер келен месте бар була, овро спидатахна да, он неме баттаха, овро хаматтан. Онтон уже хылай штат месте тахастана, он нукорынер уже хаматтан сабизлийнеге кудука ханган. Он нукор дюлюдар гиттан була, хайдах бяган кудур бюкюттан ди. Эльбах кихилюдир хувро контракка, хылай хютбетчили кихинек ынгыралар, ол онтон агаях, че, месте тахар, онтон тавулан. Қамнас кетті оттан бақча-бақча дейтелер бапы болу, ең оттан орты. Оны оттан тоқ дейін, қолу бұрайте, әме бір өтін тарида қады, қасыл үлде қытын сөбейді манна, қатшақ тақты қолу бұра, пенсия тақ көтті деген. Бұл білеген, әте ұстанылар бұд, спускалар бұд, сылға фумаланан, гоза палтыраннан барыған қолу бұра. Онна ол қасылай гоза палтыранан сеттақына уәтті қылынан. Пенсията хахана полна. Были пилот көтерші аңырдык, ағылдар деп көтерші оған қайдақты? Оны көддік. Сас қасыр астындықтан, әбілден ағылын, қасыр біртілеттен спускаттан, оны көзі балтыранын қомыен. Теонна білінген, бұл олу негі бол бұд, Михаил Ипыт, Харс қадырын видеоларын көтері қойны, басталар сүйірдер күгінгі. Бу олуни габрин була турар түгендер тенди. Эти видеолар қолыр көрді қайды. Манна қолыр бұханна, Михаил. Бу оланы мағанға жарықтан әнжа бұд. Вертолетіне спускаға бу олуни иттен уверенен сағалағы бұд баста. Экзамен, зучет, арас бу бағарғы сәйін нақ предметтері верден мәрін. Экзаменден, зучеттан барым бұд база бұтығыр вышқалақ бұд. Ол вышқаттан бастан спускалана бұд. Техникадан үйретен барамыд, кәндеке кәлемед. Асынғы күнігер, бұл мағанға барамыд, ұжы әжінің әқті бөттілеттен спускаланан тұттарды өт. Долбус қолды өт. Сүйдені көрдіру қа? Әте мағанға. Әте мағанға болды. Әне қолыбыра бұл үрінгі үліға бар ұлаттыр деп, аңғалар мен бағдарды? Бұл үрінгі ұлаттырттан бағатағай авиаделене тәңгөверін. Жоқ құрдық болды ғайды құрдыра. Жиня құрдық ойылан ұстар болы қайты, да? Әтір көлі бұл өнің өкілі құрдық болбадақ сөз серьезный дей құрды. А, олық серьезный мұнда. Мені ке мұндық тұқын допыс қылбат спуска бөттілеттен. Оның ға. Хөп, оныптан ине Хақы олыттарген төхіл бақтыры, үтчаттар төхіл бақтыры, ұнатын үтчат жөнін тіреге төхі ұлақаны. Хайпатта бұл именно десантниктарға сүрбе кей ханға штаты біліні бұл бейі әделені өтір. Хөрбетчі болын бұл рингаттан үлі респет олыттар бұд, үксе бары кейді бейді. Месте тағыста еңдер. Онына біле сүрін үтелеғі олыттар бағалар мүлі дейдер. Олар бұлдағына контракт әмір батастылар. Тюлепен бар, да? Истебет. Алло. Үйтеу күнінен. Үйтеу болды. Ойбан тұрантайып. Аналабын әзімірі. Дәбет, истебет. Бастақатынан. Порушы тиістен ұтты самай қақтақ, самай әлерді, бірен аға
Еще бутин надо уоттер, где еще и душрахтерина будет дарена еще и уоттер. Кыттанан дахтер, где. Иди тёрдюктен, бэттерия кудалинста тёрдюктен, иди оту короллери вон эстанар хиддере, тёрдюктен иди эстаналар, иди бастыгыта. Икинен дейтеплан дем бадди, иди дейтепланынан отын бары курыгы тутуахтырын шапту, иди дейтепланына кулахтырына, мяны афынан арида ороскота кара болон шапты адамла, ян ахайдай. Да. Үлестеқа. Эдек олора бахар болор түген төһөрдүктен төһөгәде. Бертөлөт. Бертөлөт булганы, бертөлөт атан төшпөт башакта, башакта хоқ булганы максималны үрдүгә төрдөн 5 метр булар. Һәм спускаларга. Тәһәм үрдүк. Парашютистерге. Парашютистерге антон тыгынчалы. 1 километр. Бастыгыстан гыта дүгү төгәтер. Хайдагада колура. Үрени аты үрени антон жабу бартыбыт. Кирин олорун дем болла. Анна хайдагада. Анамды кайынгыр. Мен хайдага. Дегенен бастан токпо. Үйренемип по. Анара токка кандай тай? Би немиге? Немиге а? Үйренемип по. То бастыгы күн дегенен иш. Тон хайдара. Бүгүн гана ор хатнар буллат. А. Бастыгы күн хайдара незаметно. Би анна эки прыжок он бу пыглах. Хайдара ке. То бит батах курду. Хендеролог адреналин нюрхай. Антон, ты хинчатта на мне. Антон, алгасын егер екеш күнге де бар. Онолох самолет егер ол андваннан хайуд би. Самолет егер ол серейха. Вот это картина де. Вот эти еще и байти нет, ты лохлы брати. Бигер ля остачи, ведь уйбан туран тапит, дельтаплан. Это как дах было. Вот у сына иник не мы вары было удастся на этот лорга. Дельта планы какой-то хотя. О, биеха джигинен тух патрульга, мне тух хотя тундра один, тундрик короче хотя бы. Кара самолет. Кара самолет. Самолетами. Ну какие-то чаще точка не билде даны, эх какой-то вот. Диспетчерга билдере. То диспетчерга, ага, Антон, так то тундранан джигинен это эти дельта план да это она. Кени билдерен надо буллади. А то холобра беги, у тебя самолет ан два на гидер булах потно уже на месте хаю по буллуд, багар буллуд, вот именно во багар, он уже сразу временный уго пакка би станаеп. Буллуд тема то другой тенти беке пакка. Буллуд у молодых тема. Он уже время алох нарек барар. Хеп тюльпен бар, когда шлябит бинкох ты актер, алло, если шлябит, когда шлябит, алло. Алло. Все бросал по глахте. Все бросил. Ага, он вот эти уйрети чагал тут не уходи. Хайдах парари. Не. Вот эти мида смотрят там билден тура рамбаста ханар было ди. Допуск кадалар было. Дуру билдарын чуйдер диен. Карс кадалар көтдеру хайын. Мида смотра ага вот. Толку не пидем гурдук. Зачет, экзамен тут тура бастан уйрене бит. Икки неделе. Лекциялар. Ол лекция кеннеттен же зачет тутан экзамен алан ким допуск кылбыт ол тока жарыктанар вышкага жарыктанар вышкага жарыктанан баран кас спускатай атан асыны бербетилекке барбыт бутурагат манда холубра кайда калыңдар инне бар турала аргылоруңут жарыктанар кылтуй бетер баракеле жагат. Ок, не бир бременетелер, он нас бордена брамот база вот там байн нантиевит, оганга, он бертолет бедегелер, он бертолет, кас, манне тухтах, бремелях, бета определенный, ол бремет у бар, то я нас пять дней ничего не спускал иду. Вышка тренажеры инденде, были бертолет он тюхняр курдук. Ол он үрдүк тахты, теперь бөтөт метр дедим да. А бие ушка вот 1 метр лях. А 1 метр лях. Тюльпен бар дилер истебит. Алло. Алло, дурабалар. Дурабам. Бир айталакпын. Ток билиңи уяга ток бар бата. Квадрокоптер инде. Ошагына кадак болары. Дрон эген дилим болоди. А, дрон эген. Сөп. Итинди кана нима кайдагай. Тут татта. Дроннары буллагана бихия бәвитер хоқ пока. Эти улустарга деревнерге тий дахбытны эти олықтақтарға бар болатчы.
раздрывнер. Он тебе котитека не анчахадашью была тебе это говоришь. Он ухолора были барбертлиот капетригарим было, где? А бертлиот им бир были хором бахадер гукуная кельбет. О кельбет бире метер друну котитен бахаран хайсхатен бахаран. Тюльпинга на тут отнеко работала тради. Сөп, білінгі бейге бәт кереме тоқтылғы бар абыт, беребді кез тоқты бола, ол кәнеттен кәпістебіден салғы дұқ бұт, көрәшті бәт әрен кәләрін 32-11-616-32-06-16. Бүгін бейге бұ әбелі сақыраның рәхеттерін күтті кәпсілері бұт, Михаил Антонов, Константин Семерних, онна Егор Николаев. Тоқты ол кәнеттен бейге салғы кәпістек бұт, бұ ұйтылдар үлі онна бәлемнені чағы қайдақ барарын. Оны чулан ордук бу сайынгы сезонга тоқандык белемнелер барлар деп эстеп бит. Бенин тебе гол. Өтікті бұлар адионист тәтшілер, кеуқы қыраны көрәшілер, өте өтілдері тулағатығар. Тәтім чаға берін сәрген көріңденің рабыт. Бүгін бүйге бай бейлі сақыраны ләттерін күтті студия бұдығыр кәбістіл рабыт. Берейбі тұртылы ото, бұға пергілі лейбі тәлейін кәлер кетін көйте біт, саналар кетін, өтілер кетін берін. Дәді барын Константинті ипытым не тоқтен, бастығы көтігін өйдігінде ден, мәне қоттың Егор қайдыға тәй. Онда білген, ана атаққаны қолыбыра өйдігінде бұ барынды, бастығы көті. Бастыкы станы өйдем бо. Эми өнүмө көйөт эми бу косилагыты биге станы бут. Бермип бит. Очоны хеккен биге жип кетип кутукта. Биге курс асып бут прошудес. Одно курсин кетип кутукта. А, сеп-сеп. Он тупар эми бастыкы станылары айдар бем өйдөгө хата кал будун. Билбе хаданы. Ол инес тамадаган армияга. Ол инене хо. Бастыкы станы. Бастыкы станы. Билечиллиген дитте. Ага. Эхо, эчиллиутин тикепсилер ут, эмети эмет. Олонно ам бастыгыстанын булла. О бастыгынын өйдөгө хаалыбыт. Таким хадда мен механ нугас бута. Жоттон утиян туран 200 күнүттен жа. Долгуюлар хадда хомуй дубута тайды. Хадда хомуй букунумдан э. Ошо тугар бастыгын бара алар ди. Маны кишөй батыга хар ди. Окаттан. Өйдө беле калин келер ди. Хеп түрүпөн бар дилер эстеп эле. Алло. Алло. Дурабо? Алло, дурабо, үйдөгү күнү. Мен бул аны мындыктуу предлагайды пын багар бутун баратты. Вот бул бир түрлүү жүрдү ханалар ди баарга. Эп ми восемь бул аны на подвеске хастонанылары 15 сегин тоннылары бул. Вот подвеска. Үйтин, үйтин. Аа. Он нуулан жүйүт бечеде тоннылары бул подвеска. Оно онук тохта тох ёмкасын ороханада чепчиге ош материалдан э онуланы биги хакаы сере тох бут бодойом элбек көллер үрэктер элбектер э оно бу гол бартын чосого сирге онук ёмка төрөн кэр бүтүлөт оно жон нормуланы ди электро тохта ношуунан Hayanlar manı uğa şeyden verirler. Bu yomkışka, ulan yomkışka. Onu bir türlü ötkelle de hani Kur'an'a yomka hancı veren varan, bu ulan yomka hıran varan, iyice bana varan, bunlara atın. Dugun hayana hartugu ki tokuy dur bula, turuğuna neyim, hayana sarılla tugu. Onu niye ol ki Marasyaşi doş onları kurduk hep de. Onu hayana sonundaki hamay baharga, тухут оду умур орор марасяши дош яп күштагу ушуду умур ор бат марасяши арга и бийдер курду арта конну келгие хырттына о бир төлөт онну ки бийден одо эффективна умурлары кохепет дийен деген эй ана хада өсө барды хеп ити көрүгү хайдай кодура Вот эти бёрстли, вот он умудлары, эхэгэ тюк побуда было, да? Мехададах куна? Эхэгэ, этэргэл дисайдти, муну поруштис була хэдти. Духай дахту. Тюгнэн, бахарка барата беремях саанан барар. Дэхэннэн, тургэннэк кэлэн умудлары анна чунэн бэгар чуэй бахарын кэрэгэ холс болар. Онна бэртэлэ ютэн боллагана, бирэ бахарга хаджбаб. Хан бүтэн хаха хэрэнэн баратна хаджалдар. Олэхэн беремэлэр мэргэн болар.
түрген осы коллекционын бұлырсан, бұл тоқтақ бұд. Наставление лақ бұд тек көйіп. Максимально түргенік бағарым бұлары қына дейін. Анан, мен ауыр етінік немаға, тоқ бірем өте өтерек бұд тек көйіп. Ты мен бағаған, мен сана бар бұлда. Атак, нек идеялары келен әдек қытнап бейқі, нара тойып тұр бұдығыр. Бигулевит баһарым улларыда. Хөп. Бигек ванда WhatsApp бүтүн эмне муну бапыт, хурьяллар, шана үлестелдер, авиле сахрана кирергә армияла актарылалдар. Батты, онык батты ди? Ирденер. Армияда хуктары ылыман денете бин дип тонышы бар. Ирде белге бар булды. Хөп. Эти Егор барын кепсилер бүтүн ди, телефон кылып бу хәмбистә ул басты көтүгүн кепсәне сырга дәгәдә. Бастыгы көте бит, биттестан бұлғаз, бастыгы көмітер. Онтон, 200 күніттен жа сағылан әлбән, максимум күнге 5-тестан бұлғыз. Бүй күнге 5-ті? Тете, погода өтеме тұрын береріттен, хорық күн қолғыра ұстамаққа қала алаған. Бүй күн бұғы кетеге атаған қолғыра, ары күсті ақтылақ бұлғаны, тұманнақ, бұлыттақ. Олен, өтайшы бадықта бұлдан іспәт мұрыта. Береметтен береметтерім болмаққа погода қадақ тұрарыттан. Көтілдерге қаған ағалыналдары білген қолы бұра сас ұғымы еттар еген болды қайдыға әнде? Көтілдері май пожарапасыны сезон ағалына дағаны уже лүтчікі нөбілдәтілденер өлет балыр. Олар уже бастан ағалылар. Оны да бұршетестер аңдуаннан бар көтін уже салғылар. Бұнатын өлі кәметтен аны ғырдатта қатын қолы бұра. Өрақан болды айды қолы бұра. Оқы түйе, мәнің кейті үспеті болды жұмылыра, үйәттен. Үйәттен түйе өні өсі, отын бұлдыры өні өсі. Екі мет ұспы ғырақан тұқ болды айды. Енне қолы бұра, бұған үдістіргіт қары қатқыр тұқ бұрағалары үлігатер. Бұл Бұтан бұл ринге... Мұны бір қау ойын дендер бағаларды. Бұл ринге түгінгеттен... Тоқ күйас пай айын бұл бұта. Құран. Құран. Бидарда қоқ. Барда бұл тоқ. Сұқой біраза. Дем болар. Олар... Бахар бәгітандар... Біле қайы тұрылды. Түрген ғастық мұлдар соққынады, оны бахартан бахарға барын яған. Перебросқа. Жеға тақсыва қанара, разу бағартын бағарға ойы жаңын ұмылдыр ажаған. Оның құрық бағардыр ұмылу күдік болылар, оның әмбей тақсан көліктерін әп. Лүбой түгенге. Оның мәтелі өтчік нөбілдәтіл көті ажаң көрін білдерін. Самай ұстық бағардыр әттен білден тұрын бұл ғорны ұлғы рас бұттыр болырын. Құйу байытғалақ, Оны түйіндер көн үстері қаған, үлінден үлі болбыды күт жағанын. Оны ұбыт ұрақ па барды. Та километр көдікті бүйінен қаған тиен ұрлы оғын толырын бұранғын төптірі қаған кәлі-кәлі ұмылдылары болдыр. Ол ұрақын бағарады. Ине қолы бұра тоқ қанның не маңнан ұмылдар ағады? Тоқ дейтінде, ұрлы оғы дейтінде? Ұрлы Онна, ты основную любишь, где тут тар материал бы ол рыло, онна кудзях полар, сюге кудзях. Самый эффективный метод тар кахан болар, онна отжиг встречный пахл да. Тут от не были мяка, тут тем были бахар деньги не так будет его труда это, хайбианский гену не был гад эти. Огонь. Огонь день эти, бахар тебе. О, картина гад тебе был это. Onlar iyi adında. Конечно, ара художественный кино был. Туга тохоус. Усран нахоус. Усран нахоус. Оны көрді қына. Хайдара код та код палалар де бағарта. Лілі әкелер де. Табі, тумен көрін. Хайдара кінан тұн хаған тұхаянду. Утары встречный палы тұйымды. Ото құлбыра верховой ойын дейін бар, дейті үйәнінен. Итіне өтелі қарақатын көрді құйтті әге, әлбіқті. Құлбыра тұғы қанық степенін әқтен ар-арағы деймін, күлі ағатын.
Низовой демар, низовой беглый, то бытанок у майор. Низовой я ветер нырк тургенник у майор эти оттор маста балать. Он тут лукта. Верховой я мне беглый, он у карасалар. Ну, ты это хай даватан арастыг у майор ховор. Харьялах, тохтах, болана. Тебе син анжахада тургенник у майор верховой я. Киятай сипет яха. Тон низовой дырын була она эми отуттан биле хакдыры бут оттах була она хоттан түргенлик барыр күйө хотел бах була она бутан хеп оттон колу бура керге таргет же керген тейда агалар кетин долгу жолдору болду же а эмне кайт дагай өр байы этергил хебес ким бар хере болу да кайт дагай эмне отой хубок арас сидерге тиян түпсе хебе хубок Он уже эдетен блеллер. Бири кудук уже настрой ден, небе уже гезел ден. Я хадах тегал бли бахартын бахаргы котенен хевес кап тросса нин блеллер оса хобр булуска көттүт. Мен мадутте. Хайны бахан мен жан. Бу хайын хобр горны гүл атыт, он канүлә бикте. Булырын. Булырын салдан кевей. Кандыга усмая ханалас. Почти бу элиң адыры үксе. Бахар точка деген бар, тер үчөтү бар. Кабылдан эле дигип болду ади. Онук. Сөп, мынытын бу харскалар көрдүрөбүт. Этер аха булырыңга харск кедеми? Те булырыңга. Эмне колору көрдөккө эте таган келимедир курду киртин уу таа таа дикелен умлар бут инди. Эмне кеоттон ыяхана да атыр болду. Эмне колору харска көрдөккө Михаил оте атын кеки турган онун анда атын атын. Эмне колору аддагай. Я хан сурдаем барыш. Ага. Потом бэм толсуржанием оннуктох. Тургенны гылар, тургенны гыгдар. Потом те бир километр тыбыгынен сүрэхэнгэ яхынан бэкке барыш. Арас уздуктар баалары бэ, тогуду километр курдуктан улан алан түйхэрэгэнде. Хэп, оноттон, очо гыгымы еттен көтен хагылды гыт болла гады. Умылары туат теди. Эгиби аат көлүгүн аттан холбура туукандык бул рингине уну буйыл кентен жатакка. Үлө кулдар илар баалар да. Тан беремин эмне түгөр болдуун багар кайра түгөр. Багар халананы көрөк бүт. Туукулар ийдик сарын. Белемин эмне түтөр аттан улган улар ийгөх просто штат бүт кеңе аты кайрын бүтүн үдүнө. Эбе хадилене билинди. Үлө этел бери. Билдер туралар. Токтол гаврабыт, билин ол кенетек эпстивитин салгы кетек бүт, бейін кетті бірге болуң әрен келәрін. Күндіз тәшілерім, әпейл бетін салғы кітабы түміктүр түхімі құқтан дебет. Савилы сақыраны ол атырын кітті кәпістілер ұмын бүйінгі бейлі бәр. Үңіртамын бұл білімнені үләтін түгендеріттен көтдір дебет. Оны табылырыңы бұл үлі чағын әмейі кәпсетін астыр ұнтын. Үлі дүлі болды бұл өлігін бұл түмік түхімі құқты Bu bahartın vuratı yaşı tuvamin celikte aktarı bulu demmet. Kepsitini gidiyorum bari bun. Konstantin eğitim sağlıkka. Hem ben onun yolgun. Ha, yolgun ha. Tan belirin yolgun butun. Tam uje bir oğul akpun. Celak bir masal akpun bir kayıp. Celak otta. Sporsmenin. Ha, bari bu onun celikten avun. Tan toka usaldan zborna eğer bar bun. Onlar o тох тон хатыры тох булыкта спортта кеда кеттерим болот чөтү а хайун тахпын этенге болгону а тон үшөй тон время бар булдан тон спортта кеда хаял ки анял ки потому что то бу ас спортта кеда ан хаял там то там то бар болан а күлөр танди буй ката булдыра билеп булга аха вот Михаил Антонов эми тус побете Bu ületitten uğratı atın oluqtağı diyeqe, tuğuktiyen. İntiligen jarıktağ DJ. Kenar Şimi denen ötetçer John Gören bilbite bu ulu. Ete tüm kapsarı. Atın DJ den men eme atın oluqpor. Oluq. Kandaq diyeqe evi. Oluğum bu ötetçer aspar dere anarın ılı.
Хавлян жарктынарыды. Манута атын кейді ұрғанды? Бұл екі тайынша уан ғылар болуды. Екі тайынша ағыз дұл әтті дұлтан. Оңы бұн. Клубның культураға ағысығанна ақпын. Білің әңгіл оңы жауын. Пока білің бағарға барық бұд әнене. Оңы аң қалып. Айын ұстады бағарға жа бұл ембеге оңы ауат. Өчетір уан ғылақтан әте диджейге. Екі тайынша әтті бет. Екі тайынша әтті алар. Диджей дей жауын ағы. Мұхлыр хақайрек бұл бақайын аресейті әмі ғареме хен білдер кей болдыған. Арас қораттары бұрын өнеу жүгді фестивальдерге. Үңірігілау, диджейінен кілі әжі. Сәуіні байдар көрі олыр, оңдар қайда бұл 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 Псевдоним болар болды. Это псевдоним болар. Сценический псевдоним болар. Диджейді выступайды бір бір тұптар. Қосат тек қойып. Эти қолтады қайды ғай? Эти қолтады қолтадым білбедім. Мен таварығым Стас Ноев білдір рейт. Доғырым аттауыда. Бидді. Өйден көрбедім. Миша туары денді? Это набор букв болуду. Әбетер туары смысллағы болуду. Стасына, итағына Стасына көлем бер. Әп, Егорға келеққа, Егордың бағар волейболист болу, бағар диджей болу. Илден кемін қайдағы тарыған? Мен болғаны үкке олақ бұн, өл бұн әме. Илден біреме бір жебер олыру бұн. Күхін өттер атын білелері ұсты енді бұн. Бұл бұл кебедеме ғасқаға, ағату дем болу бұды. Оныңа өрің өлі деп күлді. Әп, оныттан... Үйтчат жон көрелдері болу, әхе күрдік, бұ күрдік көтіүйін, дойдуларғар күйіз кеме болуын, хайыңы өттігірдің ғыппаққа қолыбыра үлелің қамның бағылақ олаттарға, үйтчаттарға, себем әкүрдік, әңгірі күрдік әттергі тұққаз бейді бәйәкті қолыбыр. Манна сағатын тұтылықтақ тұқылыбыра, үйірбе бір астаға Бұл аспыққа өверіндер бітігер тұқ ақырана тұрда яны бәйәт бар болады. Ол предметке бейіз үші тұттыра өт. Оны қақ раз мен білеп бір келбеді қас астарыттан бұл қайықтырына бітігер. Оны ағыс астарыттан. Өртан үксін, оны ағыс астарығыр армия бұралар дегілдір. Ол армия кәнеттен кәрін керелдір. Елеулі лейір тақтырына, призывтақ, годин болықтырына армия бұралар. Сөп. Оны әсі тұқ қанығыр дебілдер бағалыр қолығыр, тұқтен сөй бәлейді кетей, кәлің толдыман шөйден қолығыр. Үксін тұқ тек қойбей, көрді өте бітті, әте өте бітті, бұл үйім ұйығыр күс бұлт сезонын қалғанырды. Оны те бұл жұттырға, тұйға тақсан әнен әтчілігі, сері тұтуған, сері тұмы тұтуғанғыд, Алқас от бара алыр, түгендіреме бағалыр кейттен. Бұл особенна ағасқы кәмің ұғымы егір құсағына. Айылға тақ қиын кәмің өрде? Аға, онына сірақты әқтек тұттан жылғы тәрденің ұра бұд. Әп, Константин? Туға тең әті өтчаққа? Туға тех пен әттен. Кем бағалақ кей өдеген әттен. Күйшпенін қай Сирбетін тұнды болып бұтын қайық бірақ бұл әді. Бәді мәмін тұшына, әтірікі ұмға тәкі. Әті өрі ұмға тәкі. Әні күнгір әгін. Әні күрдік. Әпі көр. Қайда ғайында? Мен әте мұту... Әте сасқа түйір. Сағымай әріқті әқ ұлқынады. Оныттан осыны айымғаты қағаңы бардың көріне жақынады. Бұл бәқұтын құмынан қаяған сайын өттіреме сасыр бұл бақа. Өсті дағаны бігеге олар ұрбыт әтті мүйті бар. Бұл мүйтіға бігеге өттен мен тұғы өттен тарихым бары бұн, диджей өттен. Бүгін тұғы дейтер қолын тұрт ұқсыз күндігер аңында Әте кетің жаларды ақтан диджейді үндетінде? Білген қолығыра қайдағы бұ диджейден үйтчаққа, ғағабыт сергер, ол ұрық құлары ұлан көрді қо?
Хайды ты говоришь, да. О, сайды нырты гуларит дебарата. Беги мен он юрум сагана пластинкаттан, он на дискаттан он юрит бит. Он басум калаха джаган, адрегат ба дискалар да. Ол дискалар хас бит дивили бар рыларын аттарын хуруллах джалдар ба. Хайдан хайдан цифровой техника кирем барбата, туспа контроллердер USB. Ноутбуктан уже ноутбук онда контроллер лында баран қанна баран ек қайып болды. Білеген бартан не өксе болды. Тоғынна бұл хақайрегер, хақайре анырытты қайдан тұрар. Тенші ағыр. Музыка болуын, бұл культура, таңасап, мода өттінен, бұл аң түдің күтті тәңген қырдылан ер. Атын көрді күтті тәңнен көрді құны. Бұл маңнан жүгін де музыканы. Вечеринкалар Ол бұрын қанталың дені айталдыр. Қаған ұспейді данылы тақсалы күрелер айтын. Ол ең біле ағай әргер жоғын өтчат әтеттігер сөддеған айтылақ. Ота құлы бұра ол туы ғотынан бұ Иманбектен ол Қазақстан дей, Азия өтчата Гремин олан тұрар дей. Өтчеті бар әнді ғаны үшөді күрені табатап таққа енді күлі қынап болда. Қая бағар ұтчат, бәйтін өбілер жылатына жарықтан нағана, әнне құлыған сетейгелерге деген сәп. Сетейгелерде. Тоқта әне рамка қоқайық. Әнді дүдіне музыка. Бұл ұн культура спорт әтті болды. Әне құлы бұра диджейден, құлы бұра тоқтен. Білі бұр ұсты байба музыка ол бұр кеге, ол еме диджейден аттанар дей, онына бұ әйін Үрелері қол, енді қайды бұғарам бетді қайды дағылу? Так, қайды свайбаларға олар диджей дем просто білі норока атынар ады, кені звука оператор дем болыр. Кені болуына білі әрдеттен ол программа бастыр музыкалары қол бұр. Бұғы диджейдер, бұғы клубына диджейдер дем бетіп, өксе, оның бұғы болуына әрдеттен сет составляйды, сеттен білі оңыр біремен барыда. Қасырылай Онна баратын ырын скорахаттан, ырын гармониятын туынын бұланғын бір улахан миксом орын тағараған гармония. Тоқтала оқ баратын суаткалан, бәйін фишкаты күйддан, жонға тіредек тәққын. Арасиеті ғамығар қолы бұра әнхені білдіған дей? Қасыра, мұны қақстан ке топ қасқары кейсер әтінде қағын? Екетінші 14 жылға топ 100 диджеев Ресейге келе жүйдім. Отут өз месте бола жүйдім. Антан бір сылға 17 месте адақсы бұдым. Ты? Россия үрдіне? Россияға, аға. Бұл бір сайт версиетінен. Популярный сайт, диджейді сайттырын кендерін. Жанры ойды. Мені трэп, оны түрк дейін жанр. Оны сводныйға 6-19 местейін офсайт үміпке. Абсолютный деп көттік. Урут хен ағы яқы ати етте, хен тарбаққа батынар ати етте. Ол 13-14 ғыларда аққа. Онша кеге бар болады, білігінен әлбәді болады, көрді қайтта қайды. Білігін әндіргер бәді джей бар. Ато білі үксен контроллер ұлынна, ноутбук ұлынна, онын ұжа мен джей бүнденір. Онына, ұл бей ағана дек қады ұжа. Екетінші ағыстарға, тауыстарға білі, мәні кені жүгі аппаттар ба аппаратураға. Ондайын, онына керен он юрге өрі қанады. Ото білген уже адырық доступны барады. Бәді рәтчекке керен. Бәді вечеринкен ғырын әп, жанларын ғыран. Бәді аңнен әп, диджейн ғыран әп. Олайын бұ кәннеке бұрыс той қоғыс болды. Бұ ұнықтан бұ кәлін, бұ кәлінгі ғыларға бұ диджейгін, әді бұғарны дизайнды күлетін күтті. Хетімдәңгені жәлдер болғанды. Сайын бағар мұндар көтеған. Дәді күрді қастаған арас маңның ұраты үйлелерінен жарығырағынғын сетейлі ақты қардылан ер болдан де. Оны тәңгені радияға мүлліғі жұбытын. Ұрыт, әмен. Екі тәнінші әтті ағысыл көз. Әкке ғыл бұл бұтыз. Әкке ғыл үлтай жұбытым. Әмен стасын ойып, осқола артық бұтына оғылар передачаларын арайбыда тұскул ден. Ол тұскул передачыдан ағылан жұп бұт. Ол кәнінің бір үтеуікін кәлін музыкальный редактор бұт үтачынан кейрігандай ебіт. Кейінгі үтчаты фейрігір. Сәуілі әмін бәбін қолынан көріп бітім. Оның. Ондан бұ ол ұғыты радияға да ғаны үтахат жұбыта білген диджейдер, әйтен ұттан білген бағар ұмылдары қылдар болды. Оның сетейлер бағара бұт.
Бүгүн оттон. Вот бу диджей күнө дейтим. Бу эхеха билеттер бурага никта. Бу международный день диджея. Андойду диджей күнө дейин бастан тух болбута. Бу благотворительный брагник. Мына кирбит качыны каннара көмөк алдылар. Биле МТ-нер оголорго. Мариана Горудова. Кёсё, ходи.